Ishmael Licha Mugita. Wapalets Celtic. Ke bapaletse. I don't say len thatsega tse tene le motse supileng ka pa o hlabile. Ke ntse ke re. Ha la sa di hopola ka di ngata. Di ngata ho. Ya nna. A go re kokela hanyane fela ka ntate molemo. Ya jalo ba batho ba se ba tlhalositse hore ne le motho ya yo. A ke nnete ne le motho a sebetsang ka thata. Ya na rata sehlopha sa hae ke sa bohlokwa se. Ntho e ke batlang ho bua ke ya hore ho e ne le motho ya letlang. Me re bapala le Cosmos for Slorans. Game ne le Fesafa. Cosmos e re dida wa. Ege. Se re bapala. Go tla ba tshetsi ba theo ba didietsa ba etsa mo didietsane mo. Ka ntate wa ta. Ha re papa ke ena bench. Ya lona. A re ho robe. Coach ntsha Khatango a re bola. E didn't Khatango moleng. Wena Roberts o dutse jona e tswa. This old man is crazy. Dave Roberts. What the old man is crazy. Aron ka sekgwa sena sa lona sena. Bolelang le go lena hore ke rantse Khatango a e. Rona ha ntate coach ke ena o teng mo jwetsa. Ara hana lwena. Are mbiri esa wa ma. Mbiri le ntate ke ene se coach. Abu o esa wa ma. Ara o tla patala he. Ya ene le motho ya jwalo e. Ona etsa ditho ka mokgwa ba tla mo disa ka. Jwalo ka batho ba se ba boletse o na rata sehlopha ke nnete o na rata sehlopha sa hae. Ngale Ka nnete a re se go lebile a go feta templa ha mono jale re a le sona shebela botsomanga ke metso so re ya ho reng ya robedi tshebeletso ke ya mantla ya Lesedi FM ndate di tla tata metse ntho we wa phela mhle morana ke a phela ke phela ntate se ka moha ya ke ndate ba ke chakile ke nzimande a wena o tswa le mabilong le bolo le wa ya ntate o nna di ona se le iketsa bo ke manyo go batla wa palla Manchester United bol to go batla wa palla no sa singolo tshadile ba no matha di 100 ditails wena le 200 ntate mo le mela tla di le hona mabilong mo ha tankisa ke ne ke le sekolong ha ke ka bapala Celtics a o lata mo kana bo se ditine bapala ene le Zambak ligi ya Zambak ntate o apela ka ona ene le kana go sentse ba bapala no se game se kana ntse tharo game gore papadi di fele Tigers ligi kwala bana Tigers ene le yona ile go Celtics go game se tharo tse e tla ile game se tharo gore ba ke ene PSA so go se game se tharo a ba o lata a ba lata nna ne ke la tloka ka bo 3 bo 2 seng ya gore team ya ka ne ke bapala ska batho ba re tsamaya so ke ne ke tsamaya jwalo go topola game ya pele le ya Lorraine Lions wa tseba ntatona so ne ke ntse ke matha la yone Lorraine Lions ba ntse ba ke le athlete so a kala ka gore na referee wa khwila ka pajwana ka ngola ka dibitso la ka bana batho bana ba ntse ba bana so ke ba ngola ka dibitso la ka hantle ba ngola le bitso la ara motho na se se papadi ona ke motho ba re khwili nix ke motho wa matha wa mabelo a tlo busia a ka di 10 minutes time ka se ke ke se shapile se tharo are ke kopa go se tse papadi tse tharo so ntse di hape di tharo a ke di 10 minutes ya pele fela o so tletse tharo khare jalo ke tle mosebetsi batho ba ba ra ba ketela tlo mona to hare mona jwalo ke ntate mo le me ke bana mo do ai kola o kera gal vale o ntsanye wa hona mo ntse go tao batala ya la go tao ta se tharo ba tao roba dompe mo ya ke mo le ai kola ya ndate jwale ntho ntate motsikane a ibuang ke ntho le nne ke la ngitsa hala ke le benching e le gore di supportera ya bua a tamela a re mona o ke supportera di alwana man ke go ke se khu a re ntate o patala ke nna ka patala ke go ka kamya gore ke yeme ke tse o mapa e di ka nne mo kwedisi ya bona o zo jwale monate wa ntho kwa gore ntate chipa sefadi ha re kala re kena PSL ha re kena NPSL ke ha ba le real hearts ke ba khutla real hearts ka ofela le bo NS ntawa ke mthiwa le ka shape ke mtawa le lishwa mara ke le moholo yena kana be mara ona ke na ra le ka ha ke se butile jwa alright kana go sa se le kana
Jwale ntho e ne le monate fela ya ntate kore hangata nna ne ke le tsolo la hore ona a tshepa chipa mo driving so hangata a stop se sama if re sa tsamaye ka khumbi chipa ke ne driver so ke nna di chipa le om short ba re ke action ke chipa ka pele bana ka morao ko pola re kena ka Gauteng ona ke uncle Chadu e bona mo snele uncle Chadu di mo nna le kolunyana mo NY so ne re ka shiki ja go le ha re a ba re a bona re ka dijelelo mona be le la pi so ha re ka ga go o re ke dijelelo so tla patela ka morao ka mona re ke pint ya lebisi le half loaf ya rotho ha ka ja o ja re ke sa ntho tsane he ke one he ke tlo se ntho ke tswanya le na he ke one una bana lti so le se ke motho le motho wa ntho le mo di training mane o wa tsela ka mona hore ona ka ema o di mone o di mana ha o sa fitli mona ha o ba pale ka semunta manyane ke batla utlwena ya papadi tse tharo tse setseng gore Celtic e kgona ho feta kapa o fa ntate kapa wa no ke ne ke tla ikatela eno so ba Tigers ba utlwa hore ba utlwe ka sentse se game e why hore ntse ke bapala but game ena o be di really dangerous that is have to school lo le tsara shebe bo ma 6 ya ka a be ntse go play ya pele la betsa ya bobedi la be la boraro ba utlwa o solo ena hore o ntso bapala mona o tla ke kana go se batho ba Tigers ngata bona ke la bona sekolo mo ke ntate mo le malana di teng e mo hape mna di go ne ke gola 70 rand ka he ke patala ka break male manga shebi ka break ka break ne ke patala 70 rand wena o tla ka 70 rand ka break ne ke patala male manga shebi do ntate mo le mala bone hore kana bana ba bo Tigers le bo mamma hore ba bone hore Celtic ya patala ba bone ha re ntsa ba phe ke patala ke ombaji ombaji ntho le jela na ba ndan jale la di hlola di papadi tsela ke na NPSA ka ke na NPSA le kana go iwe tsakile nzimana ke nna ona ntate morena a go fenda te mo re batla o kwena a thabe ba tlo kwena ntate itlhalose re omela o se di fe atamezanye dangi ndate ke revelation citation revelation how revelation o go re fe ntwa revelation o go re dile ntwa tsa mogao kwana o tlile mona ho thuna e maka ndate molemela ha le ikwetlise o di matha ba ma ara o sa fiti tlase mo o sa gona o nyolo a o tlo bapa a o ke ni skimi o mo tsile ba ndate o na lata ba United ke na le pidi ya bizale ke lata ndate David Chipper se fa se leo ke lata le a lata ntse se fela hore wena o tlo bapala Celtic ke tile batho bana ba mangao asa qeta ke nne a ke tsebo na qetile no mamela fe ke mamela fe ka hore nna rata bolo ndate a ho yo ale ke le bona bophelo ba ntate onare you must be a man ya ke le motho ya Africa he was a fighter una run ntate mo le bana sa tlo hlolwa next una runs le ka matsono o tswa a ro itse tjena o sa ile o tswa una sa ba okay jwale ono la ntate action on short plakis una le grachi Bochabela tasi ya petrol jwale re tswa Cape Town ne re bapala bosiu ra kutla ile setup house le ya ga Cape Town ne re fofa ngwaneso okay a o ke ya sofane ya sofane ntate moleme o entse go a ntsha tšhelete ya ha ya bana ba ha jwale ha re kutla Cape Town o santse a tlo re patala re tswa bapala ebile re lona letsa wa le gola ka be ka game ne le gola ka game arabe ke fela ra bidiwa a re bue ha le khutla ka o sa ntse teke wa etsala ba ka le tseleng a tswa Durban di besa ga ntse ha kwana jwale re home shot ntate action ha re dutse mo re mo emetse wa fitla ntate are
o ntate action seshupo a go patale bashimane ba garageng yeah seshupo a santse a re patale a re Petros a ke na tšhelete wa itse tšhelete ya e ka tankeng tsena tsa petrol ya ba emela thoko ba e lokisa o no la ntate Molefi o Molevo garageng ya Makofane kwana tlase ene le makeniki a etsa ntho tse ngata mono jwale a re bonang tsankhombi le garageng yane e tlase kwana ntate Molefi o tla le lokisetsa kwana a re fitlha kwana ntate Molefi a fitlha a re lokisetsa re ba hantle ona kgatha motho fela patala bana mo ona tseba taba tsa hae ntate Molefi wasna no ya mano nyuta ntate Molefi mabele metsotso ke mbedi pele re fitla go reng ya borobedi tshebeletso ke ya Lesedi FM a go fenta te pela ha mo ke tlonga ba bararo ha ke tswa mona ke tla ya go ba hlomphe mona ba romeletswe kwana ke province re tla ya go ntate Molemela re tla go se London re ke re petse ibe tabena re tla ikwala ina ke a tshepa ha ona motho ke mosile kwana mona una le mo ntate dumela se Kgotso ntate. Ke apela mhlompe. Ke phetse ngwaneso. Ka mao ke ntate mang? Ha ke na bothata. Ka lebitso ke Mzwandile Vice Solungwa. Vice Solungwa. Ntate. Ntate ke tla qala ka hore ke lebohela ntate Molemela ho ba teng ha hae lefatsheng. O entse ntho tse kgolo tse batho ba bangata ba ne ba rutehile ba ne ba le jwang ba sa kgonang ho di etsa homeng ke re le nna ka shekolena ke tena ke tseba tjena ka baka la ntate ntho e nngwe nka ka e buang ka ntate ho motsebe ngaka nna ntate o nrekelletse le bo ntate Sydney Matolo ho tswa ho bo ntate Nomel Mathobiselo ho tla ya mahanya o rekile we o rekile tlapa le rona a re rekella okay ha ke tsebe kapa ka tiki kapa ka bokae no okay ha ka bua ka tiki kapa ka bokae yanda jwale he ntate ke motsibile e le motho ya nana le mohau ya na le lerato ya na rata ntho tse ntle ka mokgwa o makatsang ke hopola ntho e nngwe e tsheisang e kile ya etsahala ho nna ne re le Durban mane ka 1976 re bapala le Amazulu santse tshwere bo Sugar Ray Tulu bo Richard Ngubani bo Mlungisi Ngubani bo Bonginkosi Mnikathi bo Shoes Shaman ile mpentati e repeat hampe a ho a re fitla ngono Mazulu a kena pele a phakisitse ka stadium ka fiti ndane ya ba captain ya rona ya sa resilo na jwale ile Jafta Mosotho ona mpitsa Zulu a re Zulu ungangeni lana la Mazulu na takatala babalo malo ya ka monna ke Zulu le nna ke re o ska ka kena jwale ntate papadi ya tswella skoro ine ile 2-2 ho setse metsotswana e ka bang mehlano kapa e ka bang supa bare patisa bana ba Mazulu bana le nna ba mpatisetsa le bona ka bo madima bentate ka be ke itlhaba ka le ruri butse ya re thuse mmameng wa ikora ba tšola strate ntate ka ikora a Zulu thibane e ne go ka nete Zulu se a Natala o itlhaba go mo Natala Zulu o se se tse mhlano o se se mhlano ka ha ne se mera ya ba thibane kana go ine le ntate Never my love, my creator. Never my love. I saw to each other. Never my love. Never my love. I'm gonna love you. Andate, Ariazu. Roland Date, Papa Diafela, score only 3-2. Can't Hayaga. Yafe. Ekibaporizino. Okay.
bothata ba fihla re fihla hae mona ke batla o tla mo ka Mantaha ntate a bitsa kopano ndati ra fihla mono kaofela dibapadi ra kopana kaofela a ntse a thabile a re banna ke utlwile hore lo tluwe Natala kwa ke ne ke kopa o tseba rena lo tluwe jwang banna ba re Zulu ke ena ba koretseng bolo ya boraro ntate a re he monna skoro ke 2-2 wena o korela batho ba thusa hore ba re shate a re monna ha ke le tleng le bolo a tlo mpontsha hore o e korile jwang ntate mo fela batho ya la twa bolo ka re ho yana ntate ne ke re ke atlera a re tlera jwang o le bolo tlo bontsha hore tlera jwang ntate kana go ntate le ka holo ba tla le bolo ka motsa re ne ke tlera jwang yana o tlere ya ba o re o ntate Madikgetla wena ntate wena Madikgetla o no le sethibathibana ke o e bone bolo ha e tla empa jwale e fitile jwang wena o e bone ha e tla ha Zulu e kora o e bone empa ha o ka e thiba jwale ka ho ntate ne le motho yo mong yana a makatsana le dintho tsa hae empa ana le lerato ana le tshutshumetso a rata ha motho a etsa ntho tse ntle ebile hape e le motho ya kekeng a o tlohella ha o le tsietsing ke hopola ke felletswe ke bodulo ka nako nngwe mo ne ke hirile teng ke le lebuwe o no sa patala ne ke sa patala a ke re be re patala 250 le hande o no sa patala ska ja patala 250 ya ba he ke a ntate ke re ntate ho be ke se ke hloka mo ke lo robalang teng ya ba ntate hore ho mora hae o tsheng ke tshebeletso monna nka lori ke ena o lata phahlo tsa monnane di tle hotele mona a tlo dula hoteleng ke ka ho ke re mona se batlo bona motho ya utlwang bohloko kapa ya utlwiswang bohloko ke a leboha ntate tlwele moranaka mabedi tshebeletso ke a Lesedi FM e mehlano metsotso ka mora hora ya borobedi ha re ho Never My Love hobaneng yena sa re bolo e latwe a bontshe hore na bolo e ke di jwang ka Never My Love dumela ntate ke a phela wa phela re feta a kore ke lokise fela ntate Silunga fela ka khola o lebetse o tla fela ne re bapala le Orlando Pirates e seng amazulu ana aswa ka kora a ke Zulu ya lona sa o botse mazulu ya utlwisi ke Zulu ne re bapala le Orlando Pirates Huddersfield stadium o lebetse ndate jone ntate mo lebela wa tseba a ntse o bua ka di referee ke bona ka rona le bohali di referee ka nnete a go fe dire sa tsebeng ke hopola ba tla ngopotsa bipala o tempela ka mona ke hopola re bapala le Durban City Natala kwana e be le hore ho ba le penalty e leng ya rona tshwanetse o hlola game jwale ona sa bona go ntse etsalang ona ntsa gasesa ka ntle ka mona le batho ba bang ba ma Indian ka ntle ka mona ya ba wang hoeletsa Madikgetla ho etsahala ke ya wena ke mo hlalosetsa bona re free ke ona ene re fela ha bino a no qeta o isa binoni ana halela go penalty ya binoni tshwantse re hlole Pirates la isa re free ba tshwantse re hlole mistake hapa di binoni United ke ena na hanela bolwana le mona ke yona o hanela bona rona ba bona re ntsa ntate le tsimo ntate o la fofa di face aja abetsa steve referee ya kusa tijwa ai ba mo ntweng ngata fela mo ka nnete ya le papadi e fedile ila bapala ra qeta la ile draw empa a biletswa kwana a bitsa khalimela di mara ku tlang khalimela le nna le la ntse a sa bona ka bo wala ke hopola ye mo atsiba ha ke tsile hore ke ne ke bapala tsatsing le hore re bapala le Moroka Swallows e be le hore Moroka Swallows e ba le khona ha e ba le khona e be le hore Norman Makhehla lo ra khona yini jwale Makhehla yini abati ya ka wolo ene tshwantse re score la go ile le batla cover
o dia o kenya bolo re bapala tate mo lemela o eme mo a ke tsebe o itseng ma khehla kapa o ka Sesotho a ke tsebe ana motho ena ke lesolo a utlwa ti wa u Mutako man a ke batle lo bua tseba hey a dia mona moholo man wa tseba le ke sa rata into tsa teng a dia mona moholo ka stili ke tsa bophelo wana no hana o bua pue ke lezo a dia mona moholo ka face ifa wa fela wa tseba ba tswela pele ke bophelo a romela le moholo kwana liki ba bitse makhehla a re tla mo bitsa ba kopana a mo tshwarela una lokile ntate wa tse jalo fela jalo hobane bana ba go never my love re a qete okay le bitso lena ke le fumane wo butwaka e khala na iwe ya batho ona le pina yengwe ya Bugatti the MGs never my love e bitso never my love so me hlaena ona le LTT me hlaena ke tswa sekolo ke be ya dibuka mono ke ka next door ka mo lo kenya ke tla eletsa go fihlela mantsi ba bizana ba maela a tshwantsa ntshebile ona ke na na hore ba bizana ba maela go no hana di go kena ka mona le lona ntse le sebeletsa bo fanta ke ra ha mo ba be le metsotso ke re bonga ka mora hora ya borobedi tshebeletso ke ya mantla ya lesedi a butle pele re buisana le mohlomphedi wa ka mona sentse ke bona hore ntho tsa ka di hona mane mo ke tlameng hore le ke papatsong ngwana tshebeletso ena ya lesedi FM re shebe fela nako tsa ka di eme jwa re ditse Mon mamedi, relietong la sefapano.